Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Anviron 120 kilo kanabis inn intersepte dan de veikil. Dapre enn premie estimasion, se ladrog ki estime a plis ki 125 milion roupi ek kat dimoun inn arete dan sa kes la. Sink dimoun inn arete par ICAC dan kes koripsion osin Mauritius Telecom, parmi Danesh Elaya, ansien account manager Huawei Technologies. Dan lapremidi, zot finn al lakour ek zot inn libere sou kosion. Delwil 1 lit Smatch pou bese apartir lindi 18 septam ek li pe pas a 69 roupi 50, enn bes de 5 roupi 50, enn anons ki finn fer par minis komers Doreen Chakori. Ek lor plan internasional, seism ki finn frap Marok inn fer plis ki 2900 mor ek pou reranz partou, sa kapav kout ziska 8% de so PIB, setadir ant 1 a 9 miliar ero. Mersi pou latansion. Anviron 120 kilo kanabis inn intersepte dan de veikil. Apre enn sirveyans lor kot west dan pei, lapolis soupsone ki sa pe vini par lamer. Dapre enn premie estimasion, se ladrog ki estime a plis ki 125 milion roupi. Kat dimoun inn arete dan sa kes la, enn lanket inn demare par DCP Rasen. Baze lor bann informasion, enn sirveyans finn demare yer swar lor lakot west pei. Li finn dirize par bann azan Eastern Division de l'ADSU. De loto ti dan vizer bann polisie. A 3h30 dimatin sa vandredi la, enn ladan et intersepte lor larout Cascavelle. Li ti kondir par enn denome Arvin Belatou, 27 an, abitan Bambou. Nou bann lekip ADSU finn intersepte enn premie veikil dan larezion de Cascavelle, kot finn aret enn dimoun ladan, ek nou finn fer enn sezi de nef gro sak dan lekel nou sispekte ena kanabis. Pandan sa loperasion la, ti ena enn lot loto ki ti pe swiv, ki nou demann pou arete, me li finn kontigne, li pers nou baraz, li kontigne, e lerla lapolis l'ADSU finn pourswiv li, enn kours pourswit. Deziem loto la finn pran lafwit e finn et arete a Gentil Moka avek trwa okipan, Emmanuel Auguste, 24 an, Géraldo Perle, 37 an, ek Pierre Tuyau, 44 an. Dan loto la, ti ena egalman bann lezot pake kanabis. Nou finn reisi ratrap zot dan larezion de Moka, Gentilly pou et pli presi. La osi, la, nou aret trwa dimoun ladan, ek nou gagn set sak di mem tip ki nou gagne avek sa lot protagonis la, e dan lekel nou finn trouv osi bann lezot tipti parsel ki nou pe sispekte kontenir di kanabis. Antou, nou finn sezi 16 sak ki kapav kontenir plis ki 100 kilo. Li bon mo fer resortir la, a se stad ki mo pe koz ar ou, lexersis de kontaz, lexersis de pezaz, li ankor pe kontigne. Le kat sispe, zot finn kondir dan kartie zeneral l'ADSU, kazern santral, pou enn premie interogatwar. Sa zafer la finn mobiliz nonbre efektif, personel laboratwar mediko-legal ti egalman sir plas. Nanye pa pou lese o azar dan lalit kont trafik ladrog, DCP Rasen li dir. Lapolis, sous le commandement du commissaire de police et avec le soutien et la collaboration de la population, nou pe amenn enn konba san relash kont le fléau de la drogue. Diferan linite de lapolis finn osi fer bann gro sezi. E tou dernierman la, pa pli tar ki de zour de sela, zot finn aret trwa resortisan Sierra Leone avek de la kokainn. Nou bann koleg ki pe travay dan laeropor an kolaborasion avek nou bann kamarad de ladwann, nou finn intersepte, pa pli tar ki yer, enn koli avek bann nouvel tip de drog ki zame nou tande dan Moris, ki apel le cathinone. A se stad de lanket, valer ladrog sezi estime a 125 milion roupi. Lapoze pou kontigne ziska for tar dan biro l'ADSU. Bann kat sispe la pou bizin konparet devan Bail and Remand Court demin, kot enn lakizasion provizwar trafik ladrog pou loze kont zot. Dan kes asa bann dekoder, oktrwa bann kontra par Mauritius Telecom, sink dimoun inn arete par ICAC dan kes koripsion osin de sa institision la. Parmi Danesh Elaya, ansien accounts manager Huawei Technologies, inpe pli boner li ti interpele par ICAC pou donn enn statement under warning an konformite avek lartik 16 Prevention of Corruption Act. Dan lapremidi, zot finn al lakour ek zot finn libere sou kosion. Se ver 9h30 ki ansien accounts manager Huawei Technologies, Danesh Elaya, finn ariv dan bann loko Independent Commission Against Corruption an konpagni bann azan sa linstans la. Li ti bizin donn enn statement under warning pou enn afer de koripsion alege dan Mauritius Telecom. Kat lezot dimoun finn osi interpele par l'ICAC, swa Sandeep Kumar Rambojan, Senior Accounts Manager Huawei Technologies, Yogendra Singh Soobul, Chief Innovation Officer Mauritius Telecom, Chandra Kumar Ramkissoon, Head Mobile Services Mauritius Telecom, ek Dharmadutt Gokulsingh, Head Sourcing and Supply Chain Mauritius Telecom. Sa sink dimoun la finn arete a lamizourne. An debi dapremidi, Danesh Elaya ek Sandeep Kumar Rambojan finn et tradwi an kour de distrik de Rose-Hill sou enn sarz provizwar corruption of agent. Lapolis pa finn obzekte a zot remiz an liberte kondisionel. Sakenn finn bizin pey enn kosion 15 000 roupi ek finn sign enn rekonesans de det 50 000 roupi. Zot pou konparet an kour le 4 oktob. Par rapor a trwa o kad Mauritius Telecom, zot finn et tradwi an kour de distrik de Port-Louis sou enn sarz provizwar public official using his office for gratification. Lapolis pa finn obzekte a zot remiz an liberte kondisionel. Sakenn finn bizin pey enn kosion 50 000 roupi ek finn sign enn rekonesans de det 200 000 roupi. Zot pou konparet an kour le 31 zanvie prosin. Bizin kone ki l'ICAC, so lanket port lor bann alegasion malversasion lie a lasa bann dekoder par Mauritius Telecom ek bann kondision doktrwa kontra par sa operater la, ki ti favoriz sosiete Danesh Elaya, ansien bra drwa Sherry Singh. Bann anketer estime ki kapav finn ena enn detournman fon plis ki 500 milion roupi dan kad sa proze la. Enn motosiklis 66 an inn apreande apre ki li finn tant ofer enn brayb 5000 roupi a enn polisie pandan enn kontrol routie. Selon akizasion, li finn propoz sa som la dan bi evit enn kontravansion. Sispe la inn plase an detansion ek enn lanket finn ouver. Lapolis presize ki dan ka koripsion, non selman koronpi pasib enn pourswit, me osi koripter. Resan mision premie ministeriel o 18em some G20 dan New Delhi, 9 ek 10 septam dernie, ti o sant diskision dan konferans de pres minister Afer Etranzer azordi. Minis Manish Gobin inn fer enn releve de sa mision la. Bann retonbe partisipasion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan 18em some G20 dan New Delhi, zot bien pozitif pou Moris. Se seki minis Zafer Etranzer finn dir. Linvitasion, sete enn invitasion personel Premie Minis Lenn a Premie Minis Moris. Li inportan sa. Kifer finn ena enn linvitasion personel? Parski enn relasion personel ki finn batir extrememan, extrememan salere ant sa de Premie Minis la. Donk, linvitasion, se enn invitasion personel o Premie Minis. Dezieman, sete enn leaders summit, ok? Donk, le leaders summit, be, mwa, mo pa sef de gouvernman, n'est-ce pas? Donk, nou ti bizin reprezante o pli o de Leta, donk, Premie Minis. E trwaziem, nou bizin konprann zafer. Nou pa enn manm apar antier di G20, nou. Korek? Nou enn guest country. Ou pa rant laba, kouma dir, you are a permanent member. Pandan bann diferan reynion bilateral ant Premie Minis morisien ek bann lezot sef deta ek gouvernman ki ti prezan dan New Delhi, finn pas an revi plizier laveni kooperasion. Minis Gobin finn osi koz lor rankont ant sef gouvernman Pravind Kumar Jugnauth ek Premie Minis Angle Rishi Sunak. Bann diskision ki finn, entre autres, port lor dosie Chagos. Tem ki finn koze ant le de Premie Minis, me esansielman, finn ena koze Chagos. Ena plizier round de diskision ki pe ale ant Moris ek Langleter. Donk, finn pas an revi progre realize lor sa bann round de negosiasion la. Le de Premie Minis finn dakor ki zot pou rezwenn à une date à être confirmée. Sa se konsernan le Chagos. Pou ena enn prosenn round de negosiasion lor Chagos, ki pou ena lie ver lafin de se mwa-si. Maneesh Gobin finn osi revinn lor bann relasion bien spesial ki ena ant Lenn ek Moris. Li dir osi ki bann diferan rankont ministeryel, touzour dan kad G20, pou kontigne ziska Novam. Delwil 1 lit Smatch pou bese apartir lindi 18 septam ek li pas a 69 roupi 50, enn bes de 5 roupi 50. Se enn anons ki finn fer par minis Komers Dorine Chukowry. Li finn osi anons 245 kontravansion di 1er o 15 septam, swit a bann operasion kontrol pri. Le gouvernman inn desid pou ramenn le pri de lwil Smatch a 69 roupi 50, avek enn bes de 5 roupi 50 par lit, apartir de lindi a Moris e osi a Rodrig. Sa mezir la pa pou nesesit okenn ed finansier di gouvernman. E sa mezir la pou permet le konsomater pou gagn enn variete de swa e sa pou definitivman relans lakonpetision. Anmemtan, kouma zot kone, depi lindi le 4 septam, nou pe desann dan diferan komers e nou pe fer enn loperasion ki mo'nn apel loperasion Protez Konsomater, ki depi le 1er septam o 15, azordi o 15 septam, nou finn servi 245 kontravansion atraver lil. Seki mo'nn osi konstate, apre sa bann loperasion la, ke nou'nn reisi konsiantiz bann konsomater e osi met an gard bann komersan. Mo rasir lepiblik ke mo bann ofisie, zot pou kontign sa lexersis de desann dan bann sipermarse pou protez bann konsomater. Gouvernman pe mintenir so langazman ranz 12 000 lakaz sosial dan pei. Sa proze la inn vini an de faz. Dan enn premie tan, 8 000 lozman inn ranze. Deziem faz pe vini avek 4 000 lakaz. Enn anons ki finn fer par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ki finn prosed a seremoni poz premie pier 200 inite lakaz dan Camp le Vieux azordi. Premie Minis inn osi reponn a bann kestion lapres parmi some G20. Nou ekout li. C'est un très grand honneur ki Lenn inn fer Moris kan inn invit nou pou partisip dan le G20. Realize bann pli gran lekonomi dan lemond ki atab, ki pe diskite, e ki nou, nou dir ti lil Moris, nou form parti donk de sa bann diskision la. Li finn enn lexperyans extraordiner. Alor, biensir, mo'nn gagn lokazion, ena bann bilateral, formel, me kouma zot devret kone dan sa bann konferans la, e an aparte, ena boukou bann zafer ki nou kapav diskite avek bann pei avek ki nou ena, biensir, bann kestion dintere komin, bann proze. Kan mwa, Premie Minis, mo al dan enn mision, li pa otomatik e li pa koumsa ki obligatwarman bizin amenn enn minis avek mwa. Konbien nou bann minis inn partisip dan bann reynion de G20, biensir, konsernan zot dosie? Be, la mo pe al United Nations. Be, ou kone mwa, mo get depans ki enn pei fer par rapor a delegasion ki amenn mwa. Mwa, ou kone, mo pa amenn, sipa kouma inn fer dan lepase, hein? Nou gete kalite delegasion ti pe amene par Navin Ramgoolam. Li ti amenn so ser tou dan delegasion. Ou realize, antan ke kwa? Alor, mwa, mo veye aski bann dimoun ki form parti de delegasion, se o minimem. E pa selman o minimem, me kan ena nesesite ki bizin ena enn minis ki avek mwa dan delegasion, biensir, li pou avek mwa. Mwa, mo konserne si zame ena enn alegasion de koripsion kont enn manm di gouvernman. A se zour, kouma mo'nn touzour dir li dan lepase, a sak fwa ki zot inn poz mwa lamem kestion, mo'nn dir mo pa okouran, a se zour, de okenn alegasion de koripsion kont le minis Gobin. Nou, nou ena nou travay nou pe fer, nou ena nou fason, kot nou pena piblisite lor seki nou pe fer. Nou bann instans pe fonksione. O nivo di MSM. O nivo di MSM, mo pe dir, wi. Ena nou bann instans pe fonksione, ena sertin bann reynion ki nou fer, me sa bann reynion la pa gagn piblisite. Me bon, sakenn fer dan so fason. Me la, lopozision ki pe fer? Li pe pran mem dimoun, li'nn amenn Mare d'Albert, li'nn amenn Vacoas, li pou amenn, bon, ok, si zot anvi krwar dan seki zot anvi krwar, lopozision, tan mie pou zot. Boukou dimoun lor rezo sosio pe dir ki finn ena enn presion gouvernman pou ki sa reporter la ale. Ou ti reponn enn kestion lor sa, asosie ar sa o parlman. Enn reaksion lor sa? Ou kone, tou seki arive dan sa pei la, tou, se Pravind Jugnauth. Ou pou gagn enn ti douler lestoma la, se Pravind Jugnauth sa. Right? Mo telman pwisan ki mo kontrol tou. Non, me anfin. Ou kone, mwa, kan inn poz mwa kestion dan parlman, mo'nn reponn seki ena pou reponn, mo'nn dir seki bizin dir. Mo pa kontrol X radio, Y radio, Z radio, ni le personel ki zot fer. Alor, si mo ti kontrole, be ki? Otan kritik ki mo gagne depi sertin radio, be tou momem selman. Ah, mo ledo larz. Dapre l'ONU, bilan provizwar li a 3800 mor apre ki tanpet Daniel inn frap Libi. L'ONU inn lans enn premie apel a bann don de 710 milion dolar pou vinn an ed a bann sinistre. L'ONU pe gagn difikilte koordonn avek bann lotorite libienn. Plizier bilan, bien provizwar, fer eta omwin 3800 mor. L'ONU finn lans enn premie apel a bann fon de plis ki 71 milion dolar pou vinn an ed imediatman a 250 000 dimoun ki finn pli touse par bann inondasion katastrofik an Libi e ki finn fer plizier mor. Lavil Derna finn frape dan lanwit dimans a lindi par tanpet Daniel. Ovi lanpler de sa katastrof la, kominote internasional pe aport so soutien a sa pei la. Komision Eropeenn inn anons avoy led de Lalmagn, de la Finlande ek Roumani. Lafrans, de so par, pe avoy enn avion avek bann sovter ek plizier tonn materyel saniter parmi enn lopital de kanpagn, ek tou sa bann materyel la finn dekole de labaz militer pou vinn an ed a bann sinistre. Swit a tanpet Daniel ki finn ravaz Libi, Minister Afer Etranzer inn met sir pie enn selil pou vinn an ed a bann resortisan ek Morisien ki trouv dan Libi. Zot kapav telefonn lor 405 25 76, 405 25 76, ou avoy enn mail lor sa ladres ki finn afise lor lekran la. Sa nimero telefonn la pou operasionel de 9 er a 16 er. Bann ki konserne kapav solisit lanbasad Moris dan Ezipt. Lor plan internasional, seism finn frap Marok, inn fer plis ki 2900 mor, ek pou rekonstrir tou sa kapav kout ziska 8% de so PIB, setadir ant 1 a 9 miliar ero. Nou get aster la nouvel letan. Aswar ek demin matin, letan pou mi kouver avek inpe niaz. Demin apremidi, letan pou zoli. Soley pe leve demin 6 er 5 ek kouse soley 18 er 4. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.